Leitungah mi tampite in na lianpi semin mite ading thupha ahi zongin na tampi sepsak khin hi. Ahi zongin tuate khempeuh lakah hampha ka sak penpente in tampi tak lak panin tawmno khat kikumkhawm ni. Mihaute engkeng ahi bangbang tawh a lungkimte hampha sang. Inn hoih pen sunga a omte engkeng, inn hi nipnep sungah omin a ki-it liailiaite mah hampha sang. An lim penpen a nete engkeng, a om bangbang tawh ankam a limte hampha sang. Puantam manpipi a silhte engkeng, a silh bangbang tawh a kilawmte hampha sang. Khasum tampi a ngahte engkeng, a ngah zahzah sum zat siamin a zek siamte mah hampha sang. Nasep tam nei-in a buai mahmahte engkeng, innkuanpihte tawh hun a la liailiai zote hampha sang. Pil mahmahin a kiphasakte engkeng, a theih sunsun deihsakna tawh a hawmkhiate hampha sang. Minthang mahmahin ama angsung bek a huaite engkeng, kuama theih loh khat hi-in itna a nei ngiatte hampha sang. Lawmhau mahmahte engkeng, lawm citak a neite hampha sang. Mi ading na tampi a sepsak zote engkeng, innkuan sung deihsak takin a panpih zote hampha sang. Mikangpau a siam mahmahte engkeng, mikangpau siam mahmah napi-in Tedim pau a mangngilh lote, a thupi bawlte hampha sang. A kipilsakte engkeng, a pil taktakte hampha sang. A kihausakte engkeng, a hau takpite hampha sang. A duhopte engkeng, mi a deihsakte hampha sang. Mi a deidante engkeng, mi kim tungah a kibangin itna a lakte hampha sang. Pasian nasema minthangte engkeng, Pasian maipha a mu tawntungte hampha sang. Mi a mawhsaksakte engkeng, ama mawhna kithei-in a kikhelte hampha sang. Gualzo a a lung kibaihte engkeng, guallel pahpah napi-in a lung kingei lote hampha sang. Kamciam pia pahpah in a pelh pahpahte engkeng, kamciam bawl lo napi mi deihna a hihsak zo tawntungte hampha sang. Amau a itte tungah itna a lakkikte engkeng, a mudah le a simmawhte tung nangawnah itna a lak zote hampha sang. Tua dan ahi tek dingin Topan thupha hong pia hen.